Mangkana empèyan lakè' du'aaghi dhâr sèhata. Sehat fisik, amin. Sehat mental, amin. Ghâmpang rejekkèna, amin. Kan jârèya sè èkabhuto. Bân rèng binè' kan, sehat bhâdhânna. Iyâ kan? Jhâ' no-mano, apal ko'. Sehat mentalla, betul? Lancar rejekkèna. Ghânèka kan sè èkabhuto empèyan? Ghânèka pènta ka Allah. Jhâ' lo-malolo dhing-bhândhingngaghi bân lakèna orèng. Wah, dhing-bhândhingngaghi, wah, matè mora, Bas, matè mora. Jhâ' rèng empèyan rèng mabârâ'. Mon rèng mabârâ' ta' kèra dhâddhi rèng matèmor. Sompek empèyan, seksek empèyan, mon adhing-bhândhingngaghi mabârâ' bân matèmor. Bilâ parappa'na bâdâ è bârâ', jhâ' atolè ka tèmor. Ngartè? Iyâ. Kira-kira derajat itu yang tinggi daripada wanita, orang laki-laki itu apa maksudnya? Dhâbuna sala sèttong ulama mènabi ta' kalèpa. Neng dâlem sèttong tafsir, Syekh Ali As-Sabuni adhâbu bahwa ka'dinto ca'èpon sè èkoca' derajat ka'dinto laisat darajata tasyrifin, wa innama hiya darajatu taklifin. Gitu loh. Artinya apa? Itu yang Empèyan jhâ' ca'-ngoca' na'-kana' kènè'. Mangkana ca'èpon mon orèng teppo nèka nèro sifatta na'-kana' kènè', insyaallah bhâghus, la saluha ahaluhum. Bhâghus, ya. Napa? Na'-kana' kènè' nè mon lako-lako pagghun areng-bhâreng. Kan barokah. Mon kaulâ bân sampèyan mangkè ngakan ta' endâ' areng-bhâreng. Èngghi kan? Kan orèng adhâ'âr areng-bhâreng nèka barokah. Parsadhiyâ'ânna rèng duwâ' cokop ka rèng katello', ka rèng katello' cokop ka rèng keennem. Anapa? Barokah. Ma' bisa cokop. Sè konè' èbâ. Ada empati dan simpati. Mon ngakan bi'-kadhibi' kan ampo èlang jhuko'. Ca'èpon aghunèng tellor sampèyan, Mi. Adhu, abâna ngakan kadhâ' ghâllu. Ta' mèlo. Èngghi kan? Èngghi. Nèka na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' nè ta' toman sossa urusan rejekkè. Endâ'. Karena ta' toman sossa, ètangghung rejekkèna. Mellè apa bhâi, tekka hajhât. Adhu, na'-kana' kènè'. Nèka sifatta na'-kana' kènè', aghuru, ya. Gara-gara ta' toman nèka, gara-gara ta' toman mèkkèr rejekkè, ètoro' bân rejekkè, ètangghung. Napa polè? Mon ta-mènta pagghun tekka hajhât, ma' bisa, anyeng-nyeng. Mulihin, mulihin fid du'a, mulihin. Nyeng-nyeng. Es krim, Ma. Es krim, Bu. Es krim, Mi. Marèna, es krim, ko. Iyâ, marèna, Na', marèna, iyâ. Es krim, ko, Mi. Iyâ, marèna. Es krim, ko. Para' rè la, para' ngocola senjata terakhir. Napa senjata terakhir? Aghulur, nangis, Pak. Èngghi, kan? Dan kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sakèng nèro nèka ka Allah, segghut tekka hajhât. Ongghuwân. La tas'alanna bani Adam hajatan wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani Adam hina yus'alu yaghdabu. Kan sanèka, ghuru. Bâ'na mon ta' mènta, jhâ' mènta ka manossa, pènta ka Allah, sè dhâlem ta' toman notop 24 jam. Allah duka bâ'na mon ta' mènta sakalè. Mon manossa èpèntaè malolo cermet. Nyeng-nyeng, nyeng-nyeng padâ bân na'-kana' kènè'. Nyeng-nyeng, nyeng-nyeng, nyeng-nyeng. Arèsan, ya Allah, arèsan. Arèsan, ya Allah, arèsan.